No viimasel ajal on päris palju kirjutatud ja räägitud sellest, kuidas muusikute kõrva kuulmine läheb vanemaks saades üha kehvemaks, eriti trummaritel. Minu lugupidamine Reigo Ahvena vastu on piiritu igal juhul, aga kuulmise langusest me täna hommikul räägime ka ja audioloog Maris Kruusmaa, tere hommikust. Tere. No see, et muusikutel kõrvakuulmine kehvaks läheb, trummaritel eriti on nende väga valjude helide pärast. Ja, just nii ongi. Et sellest pääsu neil ei olegi? Nad saavad ise seda kahjustust vähendada või seda mõju vähendada. Selles mõttes, et ei saa öelda, et sellest pääsu neil ei ole ja see kindlasti ei ole ainult trummaritel. See on põhimõtteliselt kõikidel muusikutel, kõikidel, kes paljude helide sees töötavad, samamoodi ka klassikalise muusika mängijad. Et see tavaliselt kuidagi tükatakse täitsa kõrvale. No samal ajal jällegi need kõrvaklapid öeldakse, et muusika kuulamiseks väga pikka aega ei passi, et see ka mõjub kõrvadele kehvasti. Jah, tegelikult valju muusika puhul ongi oluline just see vahekord, et ei saa öelda, et ei tohi üldse kuulata, see sõltub kui kaua kuulata. Et see, mida valjem on muusika, seda lühemalt tohib seda kuulata järjest. Kes on ohustatud? Kelle kõrvakuulmine võib kehvemaks minna ja kas tegelikult ühel hetkel, kui me oleme juba vanemad, kõrvakuulmine ongi halvem ja see on päris loomulik? Vanemas eas jah, kuulmine kahjustub, selle vastu me ei saa keegi, see juhtub kõigil. Ma arvan, et tänapäeval võiks öelda, et ohustatud on juba peaaegu kõik, aga kõige rohkem just inimesed, kes töötavad pidevalt oma eriala tõttu valju muusika sees. Muusikud, helirežissöörid, DJ-d, baarmenid, et kui mõelda, kui palju nemad on kogu aeg selle muusika sees siis. Aga kontserdikülastajad, kes käivad sellistel suurtel staadioni kontserditel, no võib-olla, ma ei tea, korra kuus, kas see on ka juba ohumärk või? Korra kuus ei pruugi olla. Selles mõttes, et see võib, kui on ikkagi väga vali muusika, see võib jälje maha jätta, aga kui nad ei tee seda tõesti väga tihti, siis üldiselt see kahjustus, see nii-öelda kuulmislangus ise võib olla ajutine. Aga kui seda teha väga tihti, siis see muutub püsivaks, pöördumatuks ja sinna ei saa enam pärast midagi teha. Kuidas ma saan päris algusjärgus juba aru, et tegelikult natuke midagi juba läheb kehvasti, ma päris hästi ei kuule. No kui ma korra ei kuule mingi telefoni helin, et see ei ole ju veel see näitaja. Ja, see võib olla puhtalt valikuline kuulmine ja kogu tähelepanu. Aga mis on ka selline vale arusaam kuulmislanguse puhul, et ei ole see, et inimesed ei kuule enam midagi. See on tegelikult see, et paljudel juhtudel hoopis kõneselgus jääb kaduma. Mis tõttu see tekitab kodus palju probleeme, et inimesed ise tunnevad, et nad tegelikult nagu kuulevad, peavad võib-olla mõnikord üle küsima. Aga ei saa sellest sõnumist aru. Just. Ja pereliikmete jaoks on see väga frustratsiooni tekitav, seepärast, et nemad peavad mitu korda uuesti ütlema, et seda me näeme hästi tihti, et pereliikmed tulevad, ütlevad, et probleem on. Inimene ise ütleb, et mina ei saa aru. Ja võib ka olla see, et väga valjud helid siiski on nende inimeste jaoks väga valjud, et see ei kao ära. Aga see on sellepärast, et inimesed ise ei saa aru, et neil oleks kuulmislangus, et see on natukene eksitav. Aga kõneselgus tavaliselt läheb kõige esimesena kaduma. Kui juba sinu lähedane hakkab mitu korda küsima ühe lause peale, mis sa ütlesid? Oi, ma ei kuulnud, ütle kõvemini. Siis see võiks olla natukene see ohumärk. See võiks olla märk, et võiks kontrollida üle, eriti kui on teada, et tema keskkonnas on palju sellist valimuusikat või on mingis minevikus olnud. Igasuguste terviseprobleemide puhul me väga palju räägime sellest, kuidas me saame ikkagi neid ennetada, hoida. Kas või silmade tervise puhul sööme porgandit ja mustikat, selline tervislik toitumine, eks ju, väljas viibimine. Mida me saame oma kõrvade heaks teha, sest ausalt muusikat tahaks kuulata ja vahel tahaks ka ikkagi valjult kuulata. Seal ongi, nagu ma enne ütlesin ka see nagu vahekord, et kui kuulata väga lühidalt, ei olegi lugu, et ikka võib paljud muusikat kuulata ja me ei saa selle vastu kunagi teha, kui kiirabiauto näiteks sõidab meist tänaval korraks mööda. Et mitte kuulata väga pikalt, teha pause ja kui ikkagi see on erialaga seotud ja seda juhtub väga tihti, siis kindlasti kõrvatropid, vajadusel ka kõrvaklapid ja kõrvatropid on ka, et on suur stigma. Tekib kohe mulje, et need on need svammitükid, mida apteegis saab osta. Aga ei. Tegelikult võivad olla väga peened kõrvatropid, mis on tehtud täpselt inimese kõrva järgi, vastavad sellised, millise helisid tal on vaja kuulda. Et tihtilugu ongi see, et taustamüra läheb vähemaks, aga kõneselgus tegelikult paraneb. Et see võib baaritöös väga palju kaasa aidata. Et see nii-öelda vale arusaam siiski levib. Sellist olmemüra, taustamüra on igal pool hästi palju. Linnades ilmselgelt rohkem. Me paneme kuidagi ka hästi kergekäeliselt võib-olla kodus mängima muusika niisama taustaks ja see tiksutab seal hea mitu tundi. Ja. No, kui ta on mitte liiga tugev, siis see sellest ei ole lugu, aga sõltubki just, et 24 tunni jooksul, kui palju seda kõike kokku nii-öelda lõpuks Kus see piir on siis, kui palju?
selles mõttes, et see sõltubki tugevusest jälle, et öeldakse, et 85 detsibelli võrdub 8 tundi. Inimene ise ei hakka mõõtma seda heli tugevust, et see on... Aga kuidas ma kõrvaga saan aru, et on liiga kõne on kuskil 65-70 detsibelli praegu, kui me räägime? Jah, et see annab inimesele selline tavaline kõne on kuskil sellise tugevusega, et see annab mingi pildi. Et tegelikult 85 detsibelli ei ole sealt väga palju väljem, natukene siiski, aga et see annab mingi aimduse. Kui kiiresti võib see kuulmine kehvaks minna? Jälle, sõltub... Selliste valjude helide kuulamise puhul? Jah, kui on väga vali heli, tekib kahjustus koheselt. Ja siin ei olegi midagi teha. Sõltub jälle, et kui palju inimesed seal käivad, sõltub geneetilisest eelsoodumusest, sõltub ka muudest riskifaktoritest, kas keegi tarvitab mingeid muid ravimeid, mis võivad seda mõjutada. Mingid haigused. Just, et see sõltub nagu nii-öelda, et kui inimene on juba teada, inimesel on teada, et ta on riskigruppi kuuluv, siis ta peaks lihtsalt veel rohkem oma kuulmist hoidma. Kas laste kuulmine on nagu veel teravam või et neid tuleks veel rohkem kaitsta, selliseid väikeseid lapsi? Ma ei ütleks, et veel rohkem, peaks võrdselt kaitsma, aga muidugi selles mõttes, et mida varasemalt see kuulmislangus tekib, seda rohkem ta mõjutab meid elu jooksul, sest tänapäeval me ikkagi näeme, et patsiendid, kes tulevad meie juurde, on väga palju nooremad, kui nad kunagi olid kahjuks. Ja Eestis päriliku kuulmislangust siiski on ka palju, et selles mõttes neid ei peaks rohkem kaitsma, aga kindlasti peaks kaitsma, et kontserditel kindlasti väga kvaliteetsed kõrvaklapid pähe, et kui ikkagi väikesed lapsed kaasa võtta. Ja kui on kuulmislangus juba tekkinud, no siis ta ongi tekkinud ja nii ongi, siis sellega tuleb õppida elama. Paljudel juhtudel ta on püsiv, pöördumatu, ainus abivahend on kuulmisabivahend, aga selle puhul on ka väga oluline, et mida varem tulla abi saama, seda parem see kasu on. Sest me näeme ikkagi inimesi, kelle jaoks on väga hirmutav, et nad peavad kuuldeaparaati kandma ja nad tulevad väga hilja ja aju ei võta seda lihtsalt nii hästi enam vastu. Ja mis meie teha saame, see on vähene. Maris, aitäh täna hommikul selgitamast, tuleb oma kõrvu ka hoida nende valjude helide eest, kaitsta päris kindlasti, mis siis ka olmemüras vahel on ja kodus ka kuulata, et mitte väga palju muusikat väga pikka aega.